tseem mus dab tsi na? Ho yog niam tais, twb yog tias kuv tseem tuaj mus nram Hmoob nqa paj ntaub xwb es koj mus dab tsi thiab? Kuv tseem tuaj mus cuav zos pem koj na. Niam tais, koj tseem tuaj mus cuav zos pem kuv, koj mus dab tsi na? Yog kuv ces twb yog ob peb hnub ntuj los nag, kuv los tuaj mus cuav zos pem koj seb nej puas tau cog nplej cog pob kws tej na. Es niam Ntxoov Yim, ob hnub ib kuv hnov lawv tias no niam tais Txij Npib lawv nim tuaj hais plaub ntawm nej, hais lawv cov niag lus ne, yog tuaj hais dab tsi na? Ho yog niam tais, twb yog hais tias niam tais Txij Npib ntawd nws tus zoo nyob tsis nyob twj ywm, mus thab plaub es mus hais ub hais no rau niam tais Ntsib Si, niam tais Ntsib Si hais ob peb los thiab niam tais Ntsib Si ntshe xyov sib phiv li cas, niam tais Txij Npib tsis txaus siab, niam tais Txij Npib twb tuaj foob nram Ntxoov Yim wb, lawv twb tuaj tham xwb los mas niam tais. Ua los, li ntawd lawv ho muab sib tham li cas xwb? Ho yog niam tais, es lawv tuaj muab tham tas los. Ua los, es lawv ho muab tham li cas no, yog niam tais Txij Npib txhaum los yog niam tais Ntsib Si txhaum na? Ho yog niam tais, lawv muab tham mus tham los ces yog niam tais Txij Npib txhaum pob, twb yog niam tais Txij Npib txhaum es niam tais Txij Npib thiaj chim chim siab, lawv tham tham ces nws ho hais tsis muaj lub tsis muaj log ces nws yog tus txhaum thiab nws yog tus swb ces thaum ntawd nws chim chim ces nws cia li ua heev rau lawv ces nws cia li npau taws vog ces cia li khiav mus tsev xwb ces lawv cia muab tham xaus li ntawd xwb niam tais, tsis paub tias seb lawv puas tham mus ntxiv xwb tsis paub li thiab. Ua los, yog li ntawd ntshe no niam tais Txij Npib tseem tsis tau txaus siab li ko ntshe lawv tseem tham ntxiv pob. Thiab tau niam tais Txij Npib tsis txaus siab los niam tais Ntsib Si ntawd phem phem li, ntshe tsam ib chim no yog tim niam tais Ntsib Si tiag ne niam tais Txij Npib thiaj tsis txaus siab os. Ho yog niam tais, tsis paub li thiab, cia seb lawv puas tham los yog tias lawv tham ntshe tsis paub tias xyov leej twg yog tus txhaum thiab tsis txhaum li os, tab sis mas kuv xav mas tej zaum xyov niam tais Ntsib Si txhaum los tsis txhaum thiab, tab sis mas lawv tuaj hais ntawm peb ces lawv hais li ntawd ces tej zaum niam tais Txij Npib yog tus txhaum ib puas feem pua xwb niam tais, vim tias niam tais Txij Npib na, es niag laus laus tes tes toob thiab hais ua dog ua dig li ntawd xwb, twb tsis muaj pov thawj thiab hais ub hais no li ntawd xwb ntshe kuv xav mas tej zaum niam tais Txij Npib ntawd nws xav nrhiav teeb meem rau niam tais Ntsib Si, nws thiaj hais ub hais no rau niam tais Ntsib Si xwb. Los, es koj hais tias yog tim niam tais Txij Npib ib puas feem pua ne, no yog niam tais Txij Npib pheej hais cas niam tais Ntsib Si tsis txaus siab na? Ua yog, niam tais, twb yog qhov niam tais Ntsib Si ho tsis txaus siab es li ntawd los muaj teeb meem li ntawd los twb yog hais tias es niag niam tais Txij Npib no na, es niam Txij Npib ntawd nws ua txuj txawj txawj saib kab tes saib ub saib no thiab txawj txawj ua li ntawd ces nws mus piav piav ub piav no txawj txawj saib ub saib no rau Txoov Kav ces Txoov Kav chim chim siab, Txoov Kav tsis xav hlub niam tais Ntsib Si, Txoov Kav ua phem rau nws thiab ces cem nws, nws rov qab yuav mus cuag niam poj ruam dua no, niam tais Ntsib Si tsis txaus siab qhov ntawd, niam tais Ntsib Si thiaj mus hais rau niam tais Txij Npib, niam tais Txij Npib haj yam tsis txaus siab, nws thiaj li nrhiav teeb meem lob ub lob no xwb los mas niam tais, es lawv thiaj muaj teeb meem tuaj txog ntawm wb xwb ces kuv thiaj hais tias tej zaum yog tim niag niam tais Txij Npib no, niam tais Txij Npib ua txuj txawj txawj saib kab tes li ub li no, tej zaum yog tim nws no xwb niam tais. Ua los, yog muaj li ntawd ces txawm yog yus kiag los yus yeej tsis txaus siab li, yus yeej yuav hais thiab xwb os. Yog los mas niam tais, txawm yog li ko es niam tais Ntsib Si thiaj li tsis txaus siab los mas, txawm tias yog yus los lawv hais li ntawd yus neej yuav puas los yus tsis txaus siab yam ho niam tais ho. Kav liam lawm, es kuv tuaj pem koj xwb ces kuv tuaj ntsib koj no ces koj mus nqa paj ntaub ces wb mus ua ke kiag xwb mas. Ua li los mas niam tais, yog tias koj tuaj mus pem kuv xwb ces kuv twb tseem tuaj mus nqa paj ntaub wb thiaj sib ntsib no ces wb mus ua ke os. Ntuj los nag mus tshua tsheb pob kws tuaj li cas es koj mus dab tsi os me niam yog kav? Los niam tais Txij Npib, kuv pais hauj lwm me ntsis tom lawv xwb es ob hnub ib koj nrog ob niag niam tub ntawd tham li cas es nplooj pos lab nyiaj los kho koj li cas na? Yog, niam yog kav, koj tsis paub hais tias ob niam tub no mas tsis tsis tsaim mas nkawd tsuas thwj nkawd ntse xwb mas nkawd mas ncauj qhia qhiav xwb no ob niag nom los thab pab kuv li os. Ntaj thiab Ntxoov Yim nkawd mas nkawd yeej tias kuv txhaum thiab, kom tham li ntawd xwb kuv tsis muaj tham ces kom tsum no ces nkawd cia muab nias kiag xwb ces tham tsis paub tsis ntsis ces cia tso tseg li ntawd xwb twb tham tau tiav mas. Los tais Ntsuab Npib, ntshe niag tais Ntshiab Si ntawd ua li Npaj Ib, niag niam yau Poj Ruam nkawd nws muab nyiaj coj mus ntiav Ntxoov Yim nkawd thiaj muab yuam nrauj li ntawd xwb pob, qhov koj hais tsis yeej li ko na. Yog los kuv thiaj tias yeej xoom xais qhov ntawd li lawm, yeej yog xwb xwb li ntag. Tos nkawd tsis pab kuv kiag, nkawd nias kuv qees xwb los ntshe yeej yog niag nyab Txoov Kav Hlob nws muab nyiaj ntiav nkawd na, nkawd thiaj tsis pab kuv. Kuv mas chim chim siab tas siab nrho. Hais tsis los mas niam tais Txhiaj Npib, tej zaum yeej yog li ntawd xwb os, yog hais tias tsis yog li ntawd na, nkawd yeej yuav tsum saib kom ua nim no ncaj ncaj nruab nrab na. Yog xwb xwb li ntag, yog xwb xwb, txawm li cas los yeej yog ntiav lawm xwb xwb ntag. Yeej yog raug ntiav es koj thiaj li swb os niam tais Txhiaj Npib. Yog xwb os, kuv twb yeej mas es txog qhov kawg tseem sib luag zos xwb, tseem txiav txim sib luag zos xwb no mas chim chim siab kawg. Kuv thiaj tias sim neej no lauj, ua cas es tej nom tej tswv no yuav tsis ua rab teev rab ris luj mus kom ncaj nruab nrab, cia li nias qees xwb, cia ua ntoo yuam mus txhov xwb mas kuv mas chim siab tshaj plaws li os. Yog mas niam tais Txhiaj Npib, yog hais tias yus ua plaub ua ntug nrog cov neeg txom nyem ib yam li yus ces tej zaum yus yuav muaj txoj cai yeej thiab mas. Tiam sis mas yog tias yus ua plaub ua ntug nrog cov neeg es ib nyuag muaj li ntawd na, ces lawv yeej saib tsis taus yus li os, ntxim lawv yuav swb ces lawv yeej rho loo nyiaj mus xiab thiab mus ntiav li ntawd xwb os. Kav liam los mas niam tais Txhiaj Npib, txhob chim chim thiab, yog tias hais tsis yeej los tseem tshuav lwm qhov es mam li mus hais os. Es nim no yog hais tsis tau los lawv tso txoj xeem tso es mam li hais, nyaj koj yuav muaj txoj cai yeej thiab os. Yog kab, kuv mas chim tshaj plaws, kuv mas kuv xav hais tias yus txom txom nyem es luag saib tsis taus yus, luag ntaus yus thaum twg los tau li siab phem phem mas ncauj qhia qhia mas ib rab riag ob sab ntse. Sim neej no mas kuv yeej hais tsis yeej kiag, kuv ib los mas nws ob peb los, es kuv yeej tsis yeej kiag li no. Hais tias kom kuv nrhiav kom tau pov thawj phim nyaj mas thiaj li yuav kho kuv. Kuv hais tias tsis hais dab tsi mas no, tuag qaib lub qe, ntig txhuv lub qe xwb, tseem tsis kam nplua rau kuv thiab ces kuv mas chim siab tshaj plaws li. Kuv mas chim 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 rau ob niag nais npab ntawd thiab no, ua no ua li ntawd xwb. Luag twb ntshai tsam nim no ib tug noj ib tug, ib tug iab liam ib tug, thiaj tsis teev tsis tsis luj no, thiaj li tsa nom tsa tswv los luj ob tog cai. Es tseem ua ntawd thiab mas kuv mas chim siab tshaj plaws me ntxhais, niam Yaj Kab, kuv mas chim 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 siab. Kuv niam xav hais tias mus hais nram moos nram kheem los yus twb tsis txawj ib lo lus Nplog, es yus piav los ntshe piav ruam los ntshe lawv tsis to taub, yus hais lus Hmoob los ntshe lawv tsis to taub na. No puas chawj, yog yuav xee mus rau nram nom nram tswv ces kuv tsis txawj lus Nplog li. Nyuaj nyuaj siab kawg, cia seb ua li koj hais os, seb lawv tsa tau txoj xeem no ces mam ho mus tham dua. Ua li los mas niam tais Txhiaj Npib, txhob chim chim thiab txhob tu tu siab. Es kav liam niam tais Txhiaj Npib, yus yog tus zoo lawm ces li cas los yeej yuav tsum tau txoj zoo xwb, txhob chim chim thiab txhob quaj thiab. Niam Yaj Kab, nim xav tias chim chim siab tsis txhob quaj los, lub kua muag los tsis pom qab piav qhia leej twg, kuv ntsib koj kuv thiaj quaj quaj rau koj xwb. Nim no muaj ib hnub twg mas kuv, yog lawv tsa tau txoj xeem kuv mam mus hais, yog lwm hnub kuv mam li muab nkawd nias kiag rau nram nkuaj ces nom tswv pab kuv ces nkawd ces raug tsim tsis muaj vav aum li xwb mas. Ua li los mas niam tais Txhiaj Npib, chim chim los ntsib kuv no ces ho tham tham kom xam koj lub chim thiab los mas. Cov niag neeg tsab tsab muaj li ntawd na. Es yog hais tias hnub twg na hais nkawd ib niam tub ntawd swb ces muab tes kiag coj mus kaw nram nkuaj kom txhob tau tes tso ntswg thiaj li paub na. Es ua li ntawd niam tais Txhiaj Npib txhob quaj thiab. Tsis mas me nyuam Yaj Kab, kuv hais yog yus nrog cov neeg txom nyem ua plaub ua ntug ces nyaj nws yuav xyuas qhov tseeb, nyaj tus swb los swb, tus yeej los yeej. Ntag cov neeg muaj ces lawv tsab tsab muaj mas lawv niam ntiav los ntiav nom mas tej nom yeej tsis pab yus kiag li mas. Ua mas yus tseem swb nrog nws thiab. Ua kuv hais lwm hnub tso, yog lawv tsa tau txoj xeem mas kuv mam li hais kiag kom kuv yeej kom muab nkawd ntsaws kiag nram ua no koom kaub es kom nkawd pov khawv nkaus nkawd thiaj paub txog kuv txoj kev no tu siab. Kuv mam li ua tsaug xwb niam yog Kab. Ua li los mas ntawd Txawj Npiv, txhob tu siab es no tham li ntawd es kuv maj mus tom lawv thiab ces kuv mus lawm es koj yuav mus teb los sib pais txhob nyuaj siab thiab txhob chim rau ib niam tub ntawd, muaj ib hnub twg ces nkawd yeej yuav tsum paub xwb los mas. Li os, koj tham ces zoo siab zog lawm es kuv mus nram teb, muaj ib chim koj los kuv mus xyuas seb teb me pob kws tuaj li cas os. Ua li. Koj ua tsi na? Qhov tej niag thaub nyas no tau rooj dej xwb hais tsi na? Tso koj zaum no kuv hais koj. Hais tsi? Zaum na, zaum mas hais. Tsis tsis hais mas kuv maj maj kho txoj xaim no mus pauj dej tiag. Es Txoov Kav, cia hnub ib koj hais li ntawd rau kuv, hnub no kuv sim hais rau koj seb yog. Txoov Kav, qhov kuv yuav hais koj no ces kuv hais li no na Txoov Kav, cov neeg no niam mus cuab yej cuab ntxiag puag tim teb kaum deb kaum hav, cav niam xav hais tias mus muab w cuab nas es kom nas los noj es kom nas mag, tab sis cov neeg no twb tsis paub hais tias nas tseem ntse tshaj nws lawm, txawm nws mus cuab es muab niag w rau ntawd cuab los nas yeej tsis los nkag ntawd thiab nas yeej tsis los noj ces rooj niag ntxiab nws yeej tsis yam txhais ib sim neej li os Txoov Kav, Txoov Kav. Peb ua neeg nyob mas nas mas nas tseem ntse tshaj neeg lawm thiab, txhob xav hais tias neeg niam yuav cuab tau nas noj cuab tsis laib ib sim neej li os Txoov Kav. Kuv xav hais tias niag neeg es mus cuab yej thiab cuab ntxiab puag tim teb kaum deb kaum hav ntawd na, rooj niag ntxiab tsis txhais ntshe tsis mag nas ntshe nws yuav mob siab thiab ntshe nws mas chim siab heev yom Txoov Kav yom. Tiam sis koj pom leej twg mus cuab yej cuab ntxiab tsis mag koj ho los hais tib tug niag vwm nruav ko rau kuv. Yej ntxiab ces yog koj mus xyuas yog kab tsis du koj cuab tsheej xyoo yeej tsis mag los mas, tiam sis yog koj mus xyuas es kab du lug ces cuab rau ces tsis dhau peb hmo ho tsis tais nrees xwb los mas. Yog koj tham lus txawv luaj, koj puas tau paub kev cai cuab yej cuab ntxiab na? Ho yog Txoov Kav, tau kuv hais li ntawd na, peb ua neeg nyob es ib txhia neeg es niam khav hais tias nws twb tsis paub qab hau dab tsi tsis paub quav dab tsi, nws niam los khuj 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 tej tug neeg es kom tej tug neeg ntawd lees kiag thiab hais li ub li no dag li ub li no es kom nws lees. Tab sis mas tus neeg nws tseem ntse tshaj tus niag neeg los hais ntawd os Txoov Kav, Txoov Kav. Peb ua neeg nyob mas cov niag ruam mas thiaj txawj ruam tiag tiag, kuv thiaj li muab piv lus hais ntawd rau koj xwb los mas. Nas mus cuab es nas yuav ua cas thiaj tsis mag, tab sis qhov no luag tej ua paj lug hais rau koj xwb. Koj xav hais tias peb ua neeg nyob es muaj ib txhia neeg los sis muab piv xam tias koj thiab kuv wb na, kuv los dag hais tias Txoov Kav, koj ua li ub li no rau li ub li no, es piv xam tias kuv los dag ncaj, koj hais kiag rau kuv, koj yeej ntse tshaj kuv lawm na, koj yeej paub hais tias koj muaj qhov txhaum, koj yeej tsis kam qhia kuv ib sim neej, koj yeej los ub los no los kuv thiaj li ua paj lug hais li ntawd rau koj xwb los mas Txoov Kav, Txoov Kav. Ua cas cav laus tag nrho los hais li no cas tsis paub, cov niam hais cuag koj cuab tim tej tid ces nas ces kawg noj xwb los mas, ruam tiag tiag Txoov Kav, Txoov Kav. Kav liam los mas, cov nas ntawd nws ntse npaum li cas ntse los mas, kuv hais rau koj hais tias yog nws tsis tau tshaib plab es thiaj tsis noj ziav xwb. Muaj ib hnub twg ces tshaib plab ces nws xav tias yeej tsis txhais, nws ib nyuag taum tes ces nrov npoog ces nws ces pluav txev hauv xwb los mas. Ces nws yuav hais cuag koj na, tej no ces kuv hais rau koj hais tias luag twb hais tias txawj khawv koob ces tuag nruab deg, txiv neej ntse tuag poj niam ob ceg, cuab yej ces tsis mag li cas. Kuv hais rau koj tias koj ua nas lawm ces ib sim nas ces yog tias tsis tsum es pheej yuav mus ntoj mus thuv kab du lug ces muaj ib hnub twg ces yeej yuav tsum txhais xwb mas, hnub no tsis txhais los tag kis yuav txhais. Tam sim no mas tseem ceev ceev faj ces cuab los yuav tsis mag tab sis num hnub yog tsis tseg ces kuv xav hais tias tos nco ces koj xav tias tsis noj no koj mus sim na has nrov nphaj ua nws pluav txev xwb tiag. Txoov Kav, Txoov Kav, nyob ntiaj teb no nas tsis ruam txhua tus, yuav li koj yog nas ruam txhua tus mas kuv xav tias ntiaj teb no nyiam ua cas muaj nas ua pog ua lug tim tej na. Cov niag hais tias lawv los es mag li koj hais pluav txev no ces cov ntawd ces lawv yuam kev xwb, lawv tsis nco qab tos nco lawv los txog ntua Dag nkaus xwb ho peb ua neeg nyob mas tej thaum es ua tib neeg nyob tsis nco qab ceev faj, koj ua yuam kev thiab koj cia li lees yuam kev no mas kuj tsis paub thiab os. Ho yog hais tias koj ceev ceev faj ces nas los nas ceev ceev faj ces nas yeej tsis los noj yeej tsis mag ib zaug li os. Cov niag mag ntawd yog cov niag ceev ceev faj thiab cov mag ntawd ntshe yog cov niag muab piv xam ua li tib neeg es cov niag ruam ruam xwb thiaj mag. Ho ua neeg nyob ces tus ntse ntse ces yeej tsis mag uas tej niag kev yuav raug luag tej iab liam, yuav raug luag tej los khuj li ub li no yuav lam tau lam lees tus kav tus kav. Cov twm tsuag ces yeej ntse dua los mas, tiam sis mag cov niag nas me tas ces twm tsuag ces yeej muaj ib hnub twg ces twm tsuag yeej kawg nrov phaj xwb tsis tas tham. Yog tias tus twm tsuag ntawd nws ntse npaum ntawd ces nws tsum txhua yam na, tsis txhob mus noj noj luag tej qoob tej loo, tsis txhob mus yaim yaim luag tej mov poob hauv qab rooj, ces tej zaum yuav tsis npam ces tej zaum yuav tsis mag thiab os. Ho yog tias pheej npav mus khaws luag tej tsis qaib qhau nom cooj qaib los tej nyuag mov poob ces muaj ib hnub twg ces twm tsuag nrov phaj xwb mas tsis tas hais tsi li. Ho yog yog Txoov Kav, Txoov Kav tej niag nas ntawd lawv twb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus lawv twb tuaj nrhiav noj nrhiav haus li ntawd es niag tib neeg siab phem lam muab cuab lam mus cuab tej niag nas ntawd twb muaj siab yam tib neeg. Ho ua tib neeg nyob es tus neeg twb ua ncaj ncees thiab hlub nws tshaj plaws los nws tseem mus ua lub siab lim hiam rov taug tuam ntuj rau nws tus neeg es nyob ntawm nws ib sab es nws tseem mus ntseeg tus sab nraud tshaj nws ntseeg nws tus neeg ib sab. Txoov Kav, Txoov Kav, ua neeg nyob los yeej tsis zoo os, ua neeg nyob muaj tej tug niag phem phem lim lim hiam. Muab piv xam hais tias wb lam muab piv xam xwb Txoov Kav, ob tug ntiv tes no los sis yog koj thiab kuv wb ob leeg no es kuv ntxeev kiag siab ua phem rau koj ces kuv phem dhau lawm, ho koj ntxeev siab kiag ua phem rau kuv ces koj yeej phem heev os Txoov Kav. Ua neeg nyob no tsis tas ntseeg siab tas tas los sis peb ua neeg nyob no tus xoo ntseeg los ntseeg, ho tej nas ntawd los lawv txoj kev tuaj nrhiav noj nrhiav haus lawv xav Hmoob hu dab Hmoob mus cuab Hmoob es Hmoob cia muab nws tau xwb, ntuj yeej tsim nws los tias kom nws los nyob es neeg ua tau qoob tau loo thiab noj haus es yus mus noj yus mus haus poob ntawm tej yus mus noj twb tsis yog tias yus mus nyiag, yus tab mus noj lawv ua tau yus mus noj me ntsis yog mus muab noj tas mas thiaj li pom yus noj me ntsis tseg me ntsis rau lawv ne. Ho peb ua neeg nyob es ib khub niam txiv na, Txoov Kav na, zoo li puag thaum ub puag thaum ub hnov tej laus piav piav dab neeg na, ua ib khub niam txiv ne, ob niam txiv ne, niag txiv ntxeev siab rau niag niam, thaum kawg niag niam paub niag niam xa ua nws niag txiv twb nkaus thiab xa ua nws niag txiv teb tsis tau ib los ua nws rau niag txiv ua li koj hais tiag, txiv neej niam ntse leg, thaum kawg ces tuag poj niam ob ceg ces zoo li koj los mas. Ho yog hais tias txhua tsav txhua yam mas yus ua kom ncaj ncees thiab yus ua kom tus neeg zoo zoo mas yus thiaj li tsis tuag poj niam ob ceg poj, yog yus ua tus neeg ncaj ncees na, ho yog yus ua dog ua dig xwb ces thaum kawg ces hais tsis zoo li puag ta koj hais xwb os Txoov Kav. Txhua tsav txhua yam no tos lawv tej muab ua dab neeg hais los yeej yuav tsum muaj tib neeg yuav ua muaj lawv thiaj ua dab neeg hais. Yog hais tias ntiaj teb no ua tsis muaj ces lawv yeej tsis muab ua dab neeg hais li. Koj yuav pom tias lawv niaj hnub ua hais ua dab neeg rau ub rau no tib neeg mloog ces tseem yog muaj tej niag teeb meem no lawv thiaj li muab ua piav dab neeg hais los Txoov Kav. Koj twb paub hais tias tsam ib ntsis ces yuav ua dab neeg hais no ces yus yog tej niag nas tsuag ntawd los tsis txhob mus noj noj luag qoob luag loo, ho tus mus cuab yej cuab ntxiab los tsis txhob mus cuab cuab lawm no xwb ces nyias tsum nyias xwb mas. Ho yog tias tus cuab los pheej yuav cuab, ho tus tuaj noj los pheej yuav noj qoob ces muaj ib hnub twg yuav mag xwb os. Ho nim no yog muab piv li hais tias cov nas tsuag ntawd thiab tus neeg na muaj nyiaj thiab tus neeg txom nyem na, es tus neeg txom nyem ntawd tsis muaj nyiaj ces txawm yuav tsis yeej tus nim no neeg muaj nyiaj ntag. Tus neeg muaj nyiaj ces mus xiab nom xiab tswv, nqa nyiaj tsheej thooj luaj taub hau mus xiab, ces yus txawm yuav yeej ntag, yeej los yeej yeej kawg. Qhov kuv hais tias nas tsuag na tsis tseg qhov noj qoob na, nws mus xiab thaum ntej nws muaj nyiaj ces nws xiab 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 ces ib me ntsis ces nws hnub ces nws cov nyiaj tas ces nws mus xiab tsis tau ces nom tsis pab ces nws mag ntag. Luag thiaj hais piv txoj lus li ntawd ntag es tseem hais tsis thiaj tias tus nas tsuag ntawd los tsis txhob noj luag qoob lawm, ho tus cuab yej los txhob cuab yej lawm no ces thiaj li xwb. Tsheb siab yog hais tias tsis tseg ces muaj ib hnub twg ces dej ntws twb txawj tu na. Yuav mus hais tus neeg muaj nyiaj ntawd nws yuav xiab nom tswv tas tiam ntag. Ib ntus muaj nyiaj ces xiab tau tham tau, ntov ntoo yuam mos txhov hais tau cov neeg txom nyem ces yus hais yeeb tsawg rooj plaub yus hais tau. Tiam sis num hnub tshav ntuj dej tu ces tsis muaj nyiaj ces mus xiab tsis tau ces nom tsis pab ces nov dawg nram nkuaj hlob kav hlau no xwb. Ho yog Txoov Kav, Txoov Kav, tos dej txawj tu los koj paub hais tias ua li koj hais na, tam sim no na twb muaj ntuj tshav ntuj nag, tej xyoo yog tias lub ntuj no los nag ces dej kuj huam dej kuj loj xwb los mas, ho xyoo twg hais tias lub ntuj no tsis los nag ces dej kuj tu. Ho peb ua neeg nyob na, Ces niam muaj li ntawd peb ua neeg nyob na, koj ua paub hais tias muab piv xam hais tias yus yog neeg muaj nyiaj na, es koj muab koj cov nyiaj ntawd tso rau tib neeg ua lag ua luam es ib hnub es los paj ntsig lawm pes tsawg thiab yus qhov thwm tseem nyob ntawd thiab yus tseem los paj ntsig los thiab na, es yus ua cas muaj hnub txom nyem no Txoov Kav. Kuv xav hais tias ntiaj teb no yus tsis tuag ces yus tsis txom nyem, yog yus tuag mus los yeej tau tej nyiaj ntawd nqa mus li os Txoov Kav. Ho hais txog ntawm cov niag neeg es cuab yeej cuab ntxiab ntawd na, yog hais tias nws tsis tseg nws txoj kev yuav cuab yeej cuab ntxiab es saib tsis taus tej nas ntawd mas ib hnub twg mas nws yeej yuav npam xwb los mas, nws mus cuab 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 mas txooj yeej thiab txooj ntxiab nws yeej yuav tais nkaus nws tes ces txhais tes o ces ua tsis tau noj tsis tas ntawd los txawm mus cuab yeej cuab ntxiab rau pw tim tej qab tsuas mus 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 ua tsis plam tau cia mus poob qhov ntuj ces cia li mus tuag hauv ces tsis muaj leej twg pab tau thiab tsis mus poob pob zeb pob tsuas ces cia tuag xwb los mas. Ua neeg nyob ces yog hais tias yus ua zoo ces yeej tau zoo li koj hais xwb tiag, ho cov neeg ntawd yog tseg ces tseg tsis tseg ces ib hnub twg mas nws yuav poob qhov tsua thiab nws yuav poob qhov ntuj tuag xwb los mas Txoov Kav. Yog kawg los mas, cov neeg uas nim no mus cuab yeej cuab ntxiab ces tsis tsum ces poob qhov zeb qhov tsua tuag, cov niag nas uas pheej noj noj luag tej qoob tej loo tsis tsum ces muaj ib npaj twg ces phom suab nrov nphaj ua nws hlauv vias xwb mas. Ua li kuv hais ntawd, txawm cas npaum li cas los kuv yeej paub hais tias ib tug neeg muaj nyiaj ib tug tsis muaj nyiaj ces tus tsis muaj nyiaj yeej cas tsis yeej tus muaj nyiaj, tiam sis txawm li cas xij peem txawm muaj nyiaj ua txhab ua phawv ntim los yeej txawj tag. Muaj ib hnub twg nyiaj txiag tag ces hais lus yeej tsis muaj tshuaj, mus hais nom hais tswv, ntiav nom ntiav tswv, luag muaj tus muaj nyiaj tshaj ces luag yeej muab nws hlob kiag rau nram nkuaj ces mus hlob kav hlau tus nram nkuaj xwb. Koj tus neeg ntawm koj ko mas ntxim hlub tshaj plaws li. Twb paub hais tias yus txom txom nyem, luag tej muaj nyiaj tsis los hwm luag tej tseem hais li ntawd thiab tiag. Ntsej muag nws hnub ib mas nws niam ua txuj dag hais tias nws mus hais ntaj ntaj niam qhia txhua tsav txhua yam, nws niam los ua paj lug hais rau kuv. Ua nws hnub no na, kuv mus nug ntaj tas ntaj tias ntaj tsis tau qhia nws, kuv los ua paj lug rau nws ua nws, nws tws kev nkaus sav, nws teb tsis tau kuv ib los. Hais li cas los kuv txais tau nws kev tas, hais li cas los kuv txais tau nws kev tas, ua nws nws teb tsis tau nws sawv tsees khiav sav. Ntsej muag na, nws txhob xav hais tias ntshe kuv tus no ntshe kuv yuav sib swb nws yooj yim no, kuv muaj nyiaj muaj txiaj txawm hais txog qhov twg los kuv nyiaj laub lug laub lug, kuv yeej tsis lam tuag ib sim neej na. Nom tswv tam sim no na ntshaw li ntshaw nyiaj xwb na, yus muaj nyiaj ntau npaum cas yus yeej zoo siab mus ntawd li, yus pab yus mus ntawd xwb na. Es leej twg niam qhia nws hais tias tus neeg pluag yuav yeej tus neeg muaj nyiaj na, nws ces ruam lub hlwb ruam ne. Tam sim no nws saib nws swb kuv thiab ntshe tais txij npib swb kuv, es tais txij npib hais li cas rau nws, nws hais li ntawd rau kuv. Txoov Kav, kuv tus no kuv tsis swb rau koj ib sim neej, kuv muaj nyiaj muaj txiaj noj tas tiam no kuv noj tsis tas, tej nyiaj niaj hnub laub lug los ntau li ntau tim thab lab qha no koj twb tsis paub txog hais tias kuv muaj nyiaj npaum li cas, kuv tseem yuav ntiav npaum cas thiab kuv tseem muaj nyiaj ntiav neeg npaum cas los kuv yeej ntiav tau. Txoov Kav, Txoov Kav, tsuas yog tau raws li kuv txoj kev ntshaw xwb os. Kav liam los mas tsum tod na. Tshwm sim no, ntshe hnub ntawd kuv los muab nws khuj ntawm tog tsev no tas ntshe nws pais noog ntaj ntag. Es hnub no nws thiaj los ua paj lug hais tias niam cuab yeej mas nas niam tsis noj, xav xav tias nas ruam nas ntse tshaj plaws, nas yeej tsis lam noj tej yeej na yeej tsis mag no. Tab sis mas kuv twb yeej paub ces kuv hais cov lus ntawd rau nws ces nyaj nws yuav paub thiab los. Tsov tom no ntshe nws yeej tsis tseg os, yog ua plaub ua ntug qhov twg mas ntshe nws yeej yuav muab nyiaj muab txiaj mus xiab nom xiab tswv xwb, khuj nws hais tias nws hnub nyiaj tas ces nws yeej yuav pom xwb no los nws yeej tsis zeem, nws tias tej nyiaj mas niam muaj paj ntsig tso rau lawv ua lag luam mas niam los los ntshe tshuav nyiaj ntau. Yuav siv lub hlwb twg thiaj dag tau nws cov nyiaj ntawd kom yog kuv li kom nws tsis txhob muaj plhus, nws txhob ua plaub ua ntug, tsis txhob mus xiab xiab nom xiab tswv es kuv hais los thiaj yeej nws ho niam tais Txiaj Npib hais los thiaj yeej nws ne. Yog zoo li no ces hnub puav no kuv hais yog nws tsis kam ua npe thiab no yuav ua cas? Paj no cas zaum i kuv yuav tsis tias dag kom nws rho kom txog ob peb puas lab los ne, es kuv pub npaj ntawd ces thiaj tau ntau, kuv tseem tias kaum nyuag lab xwb thiab no es pub tau tsawg tag npaum thiab. Nws hnub tso mas nrhiav lub tswv yim kom ntev zog tso nws tsis nco qab mas rov qab nrhiav lub tswv yim, nws rov qab mus rho kuv mam kom rho txog twb os, yog tsib rau pua lab los ces kuv mam muab nws khuj dua xwb mas nws tsov tom no na. Ces kuv yuav tsum tau cov nyiaj tas ces nws yeej tsis muaj plhus suab yeej ntsiag xwb mas.